Zina la Tati ndira Mwana ndira Mzimu Woyera. Amen. Mulungu sitingathe kundulira malire. Mulungu sitingathe kumpatsa muyeso. Mulungu sitingathe kumuuza za mmene angayendetsere chilengedwe chake. Izi zimachitika pakati pathu. Makamakaso ife anthu opemphera nthawi zina timafuna Mulungu azichita zinthu monga mmene inu ndi ine tifunira. Lero la Mulungu wa 26 pachaka, mayi wathu Eklesia watikodola kuti tisinkhe za mawu amenewo. Tizoona kwambiri mmawu athu oyamba komanso muthenga wabwino pamene Joshua komanso ophunzira Ambuye Yesu ana a Zebedeyo amafuna Mulungu azichita zinthu monga mmene iwo afunira. Ili ndi tchimo lanu, ili ndi tchimo langa. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi la Mulungu pa 29 September chaka cha 2024. Ndi la Mulungu la 26 pachaka. Ndipo monga ndanenera tikulingalira za nkhwidzi, nkharwe, nkhanza zimene inu ndi ine timakhala nazo zofuna kuti Mulungu azakhaulitsa anthu ena. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Numeri mutu wa 11 ndime ya 25 kulekeza 29. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Adalitso Mbilizi kuchokera ku Holy Rosary Likuni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo namba 19. Malangizo achauta amasangalatsa mtima. Tikhale anthu omvera malangizo achauta. Tikhale anthu oyesetsa kutsata malangizo achauta. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Yakobe mutu wa 5 ndime ya 1 kulekeza 6. Chuma chanu chaola. Ngati zimene tili nazo tikuzigwiritsa ntchito mosemphana ndi chifuniro cha Mulungu, Yakobe akutilangiza kuti zimenezo zaola. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Victoria Chilimira kuchokera ku Holy Rosary Likuni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu a muthenga wabwino ndi monga adalembera Marko oyera mutu wa 9 ndime ya 38 kulekeza 43 kudzawerenganso 45, 47 kulekeza 48. Amene akutiwerengera mawu a muthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeninso abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Numeri. Chauta adatsika mu mtambo nayamba kulankhula ndi Mose. Ndipo adatengako mzimu umene unali pa Moseyo nawuyika pa akuluakulu 70 Anthuwo atalandira mzimu uja adayamba kulosa, koma sadapitirire kulosako. Anthu awiri adatsalira m'mahema, wina anali Eridadi, wina Meradi, ndipo mzimu udakhala pa iwowo. Anali nawo m'gulu la olembedwa aja, koma sadapite nawo ku chihema cha msonkhano. Motero ankalosera m'mahema. Ndiye mnyamata wina adathamanga nakauza Mose kuti, Eridadi ndi Meradi akulosa ku mahemako. Apo Yoswa mwana wa Nuni, mtumiki wa Mose, mmodzi mwa anthu ake osankhidwa aja, adati, Mbuyanga Mose, aletseni amenewo. Koma Mose adamuwuza kuti, kodi ukuchita nsanje chifukwa cha ine? Ndikadakondwa anthu onse achauta akadakhala aneneri, ndipo chauta akadayika mzimu wake pa iwo. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Mawu achiwiri.
Mawu a m'kalata ya Yakobe. Mverani tsono, inu anthu achumanu, lirani ndi kufuwula chifukwa cha zovuta zimene zidzakugwerani. Chuma chanu chaola, ndipo njenjete zadya zovala zanu. Golide wanu ndi siliva zachita dzimbiri, ndipo dzimbirilo lidzakhala mboni yokutsutsani. Lidzawononga thupi lanu ngati moto. Mwadziwunjikira chuma pa masiku ano amene ali otsiriza. Antchito okolola m'minda mwanu simudawalipire. Ndalama za malipirozo zikulira mokutsutsani, ndipo kufuwula kwa okololawo kwamveka m'makutu achauta mphambe. Mwakhala mukuchita maphwando, ndipo mwalidyera dziko lino lapansi. Mwazinenepetsa pa tsiku lopha anthu. Mwamuweruza kuti ngolakwa, ndipo mwamupha munthu wolungama, iye osalimbalimba. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 9 ndi 38 kulekeza 43 kudzawerenganso 45, 47 kulekeza 48. Yohane adauza Yesu kuti, aphunzitsi, ife tinaona munthu wina akutulutsa mizimu yoyipa potchula dzina lanu, ndife tinayesa kumuletsa chifukwa sayenda nafe. Koma Yesu adati, musamuletsayi, chifukwa munthu sangati atachita zamphamvu m'dzina langa nthawi yomweyo nkundinyoza. Chifukwa osatsutsana nafe ndi ogwirizana nafe ameneyo. Aliyense amene amakupatsani chikho cha madzi chifukwa chakuti ndinu ake a Khristu, ndithu ndikunenetsa kuti ameneyo sadzalephera kulandira mphotho yake. Aliyense ochimwitsa ngakhale mmodzi mwa ana okhulupirira inewa, ameneyo kukadakhala bwino koposa kuti ammangirire chimwala cha mphero m'khosi ndi kukamponya m'nyanja. Tsono ngati dzanja lako likuchimwitsa, lidule. Ndi bwino kalowe ku moyo osatha uloduka dzanja, kupambana kuti ukalowe uli ndi manja onse awiri ku Jehena, kwa moto osazimika. Ngati phanzi lako likuchimwitsa, lidule. Ndi bwino kuti ukalowe ku moyo osatha uloduka phazi, kupambana kuti ukaponyedwe ku Jehena uli ndi miyendo yonse. Ndipo ngati diso lako likuchimwitsa, likolole. Ndi bwino kuti ukalowe mu ufumu wa Mulungu uli ndi diso limodzi lokha, kupambana kuti ukalowe ku Jehena uli ndi maso onse awiri. Kumeneko mphutsi zozunza sizimfa, moto wakenso otentha suzima. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Monga ndanenera abale ndi alongo kuti la Mulungu la lero la 26 pa chaka limene timenera kukondwerera chaka cha angelo otilonda Gabriel, Mikaeli komanso Rafael, koma chifukwa choti ndi tsiku la Ambuye, ndi lake la Ambuye la Mulungu lililonse, ndi tsiku limene timakondwerera kuti Ambuye adauka kwa akufa, ndi tsiku limene timakondwerera kulengedwa kwathu kwatsopano, ndi tsiku limene timakondwerera chiyambi cha mpingo, ndi tsiku limene timakondwerera kutsika kwa Mzimu Woyera. Chaka cha tsiku la Mulungu chilichonse chimayikidwa pambali kuti tilemekeze kuuka kwa Ambuye kwa akufa. Koma la Mulungu la lero, mawu amene Ambuye afuna tisinkhe-sinkhe, ndi mtima umene timakhala nawo ofuna kumandulira malire Ambuye, monga tamvera m'mawu oyamba komanso mu Uthenga Wabwino. Makamaka timafuna kumadula malire kwa anthu amene akuoneka kuti akuchita bwino, kapena kwa anthu amene tikuona ngati ndife timasemphana chichewa koma iwo zikuayendera. So we start harboring envy towards them. Izi tikuziona bwino m'mawu oyamba. Kuti timvetse bwino, timvetse kuti moyo wa Israeli umakhala bwanji. Aisraeli anali ndi zigawo zitatu zimene amazilemekeza kwambiri. Poyambirira panali malo amene iwo amakhalapo muchigwa, amakhala mmene muja ali pa ulendo wawo wa dziko la mkaka. So ali muchigwa muja, ndiye kuti anapatula kampu ina ngati tenti ina,
ndekuti anthu nyumba zawo chapamtunda potero, tenti yapakati ndi pakati, amakhulupirira kuti atumiki a Mulungu ngati chihema, ngati kopemphererako, ndi mmene amakalowa kuti achitire nsembe zawo, ndi mmene amakalowa kuti Mulungu alandire mapemphero awo. Ndipo tenti ina inali pamwamba pa phiri, tisati tenti ina, koma pamwamba pa phiri penipeni ndi pamene amakhulupirira kuti ndi malo ake a Mulungu. Nchifukwa mbuyomo ndidalalika kuti adawauza chauta kuti pakhale malire, adawalemberera malire. Nthawi imene ndinkanena kuti ndi bwino mmoyo mutizidziwa malire athu. Ndeno anthu samaloledwa kukafika pa phiri la chauta chifukwa ndipo kwake kwa Mulungu. Ndipo amene amenera kupita kumeneko ndi Mose yekha. Mose akatenga zinthu zija amakauzaso anthu aja muchihema muja ndi Mulungu akuti zakuti. Koma kuopsa kwake Aisraeli adaganizanso kuti Mulungu asadutse, asalowerere chigawo kumene kumakhala anthu. So Mulungu atha kutsika pa phiri nkukumana ndi Mose mu tenti, kapena Mose akakwere pa phiri akakumane ndi Mulungu, koma Mulungu asadutse malire yake kuti akafike mpaka ku tenti kwa anthu. Zotanthauzaso kuti anthu samaloledwa kuti adutse tenti akafike kumalo kwa chauta. Izo zili mkati, chaka ndi chaka Mose amasankha, amapanga consecrate, amadzodza titha kutero atsogoleri amene azithandizira kuyendetsa chipembedzo, amene azithandizira kutumikira anthu. Zidachitika kuti mchaka ichi adayenera kuti akasanjike anthu manja mu tenti imeneyi, tenti yapakati ija. Nde akuti adasankha athandizi, adasankha adzakadzi, adasankha adindo 70 kuti mawa lake akasanjike manja, akadzodze. Zidachitika kuti tsiku lokadzodza manja tikumva mmawa athu oyambaja kuti anthu 68 ndi amene anapita, anthu awiri akuti Eldadi komanso Meldadi sadapite nawo ku tenti imeneyi. Situdziwa kuti chidachitika ndi chani. Kodi adagonereza? Kodi adaledzera? Kodi unali mwano chabe? Kodi samapeza bwino mthupi? Titha kukhala ndi zifukwa zosiyana-siyana. Izi zitithandize kuti nthawi zina timapanga ziganizo, timayamba kuweruza anthu ena tisanadziwe chimene chachitikira. Ndakuti anthu 68 amene analowa mtenti adauza kuti tikusanjikani manja. Ndipo akasanjika manja amenera kukhala aneneri, amayamba kuyankhula ziyankhulo zosiyana-siyana, amayamba kulosera za mtsogolo, amayamba kutanthauzira anthu mawu a chauta. Zidangochitika kuti nthawi imene adawasanjika manja anthu aja 68 ndekuti Mzimu Woyera watsikira. Akuti so Meldadi ni Eldadi nawonso adayamba kuyankhula, nawonso adayamba kulosera. Ngakhale sanali mtenti ya chauta, nawonso amachita zozizwitsa kupambananso amene adali mtenti ya chauta. Nde nthawi imeneyo mtumiki wa chauta Joshua akuti adapita kwa Mose ukanena kuti takaletseni awo, sali mgulu lathu. Bwanji nawonso akuyankhula zolosera zakutsogolo, bwanji nawonso akugwira ntchito ya anthu amene ndi odzozedwa. Nde Mose akuti kodi mukuchita sanje chifukwa cha dzina langa kapena dzina la chauta? Alekeni pakuyenera pakati pathu pakhale ambiri ofalitsa dzina la Ambuye. Ndimafuna kuti kulingalira kwathu kuyambire pamenepa. Kunena kuti anthu poyamba anamdulira malire chauta, anaganiza kuti chauta azichita zinthu monga mmene iwo amachitira. Aisraeli amaganiza kuti chauta aziyendera maganizo awo. Zidadodometsa kuti Mzimu Woyera amene adatsikira pa osankhidwa a Mulungu 68 adatsikiranso awiri amene adasankhidwa. Mulungu akasankha munthu wamusankha basi, chimafunika ndi kuvomereza kuti tigwirane nawo ntchito. Koma choposaposa chimene ndimafuna tisinkhe ndi mtima umene Yoshua anali nawo. Takaletseni akulalika bwanji m'dzina la chauta. Poyamba tipemphererane kuti pakati pathu pasakhale a Yoshua ambiri koma pakhale a Mose ambiri. In this context, Mose oziziritsa moto, Mose wauza kuti Mulungu musiyeni akhale Mulungu, Mose wauza kuti Mulungu tisandulire malire, Mose wauza anthu kuti Mulungu sitingathe kumulamulira. Pakati pathu tsoka ilo pachuluka a Yoshua amene timafuna zinthu ziziyenda monga mmene ife tifunira. Ndimanena mobwereza. Alipo a Yoshua pakati pathu amene amaona kuti awo soyenera nsembe, awo soyenera sisteri, awo soyenera president, awo soyenera banja, awo soyenera ntchito iyo, awo soyenera MP, awo soyenera ufumu, awo soyenera zakuti. A Yoshua amene amaloza anthu ena kuti sakuyenera kulandira madalitso awo. Koma tipempherero kuti tikhale ndi a Mose ambiri. Onena kuti anthu ena akabwera kuzanena mabodza azinena kuti asiyeni ndi kufuna kwa Mulungu. Onena kuti anthu ena akamachita bwino azinena kuti tithokoze Mulungu akugwira ntchito mwa iwo. Onena kuti anthu ena zinthu zikamayendera azinena kuti titamande Ambuye. Tsoka la inu ndine tili mbali ya Yoshua, tili mbali yofuna kuti Mulungu tindulire malire. Komatu Mulungu sitingandulire malire. Alipo anthu ena timakwiya akachiritsidwa,
alipo anthu ena tidakwiya chifukwa adawina chisankho, tangochita zisankho mu mpingo, tikupitiriza kuchita zisankho mu mpingo. Ndikamba pano alipo anthu ena akwiya chifukwa yoti anganya ndi anganya awasankha kukhala acheya amphakati, awasankha kukhala acheya adera, awasankha kukhala acheya aleda abungwe la amayi, awasankha pa udindo umene mwina enafe timaona ngati ifeyo ndi otiyenera. Mulungu sitingandulire malire, Mulungu sanadulidwepo malire, Mulungu sadzadulidwapo malire. Tikhale anthu odekha, tidzadzidzimutsidwa, tidzachititsidwa manyazi, tidzabwerera m'mbuyo, tidzayenda chibiya amatero anyamata amasiku ano. Mtima omwewo tikuonanso mmawu a Uthenga Wabwino, nsanje pakati pathu. Chimene chimapangitsa kuti tizikhala ndi nkhwidzi ndi anthu ena ndi chani? Nsanje, mtima osafuna kuvomereza. Tikumbukire kuti ophunzira Ambuye Yesu atatuma kuti akachiritse anthu, akagwire ntchito zosiyanasiyana, adafika pena adalephera kutulutsa mizimu yoyipa. Ndipo adabwera nkukauza Ambuye kuti ifetu tinapita koma zatikanika, zatilaka. Ndeti tani? Ndi Ambuye amauza kuti mizimu tu ina imafunika kuisalira zakudya. Koma atangopanga report, akulandira maripoti ena onena kuti anthu ena amene sayenda nafe mu mzinda wa Samaria, amenewo akuti akutulutsa mizimu yoyipa, tamumva tamuona akutulutsa mizimu yoyipa. Ndeife Ambuye tinamuletsa chifukwa sayenda nafe, tinamuletsa chifukwa sayenda nafe. Ndangati masiku ano timaletsa anthu ena kulandira madalitso a Mulungu, timaletsa anthu ena kuti akhale ndi mbiri yabwino, timaletsa anthu ena kuti zioneke kuti zikuayendera, kapena kuvomereza kuti zakuti amata chifukwa kuti sayenda nafe, chifukwa kuti sa mpingo wathu, chifukwa kuti sa chipani chathu, chifukwa choti sa mtundu wathu, chifukwa chonena kuti sa mudzi wathu, chifukwa chonena kuti sa dera lathu. Aujaja mwaone bwino, akukhala ngati ali mbungwe ili koma kukhala ngati samayenda nafe. Amene ngakhale mudasankha pa udindo ukhala ngati sa chipani chathu, akuti aja mwaone bwino. Zimene akuchita ophunzira Ambuye Yesu. Tsoka ilo ndi ana a Zebedeyo amene amapanga ina seko, amene every big events ya Ambuye Yesu amakhala nawo pafupi, tawaletsa. You can imagine kuti mmene Yohana amapanga ripoti limeneli, amayembekeza kuti Ambuye ammenya pa chest pa kapena pa nsana pa komanza kuti good boy, mukugwira ntchito yabwino yoteteza zimene tikupanga, mwachita bwino kumuletsa, sitikufuna zibwana. Koma Ambuye Yesu akuti iyayi, mwinaso akunena moseka, Yohane amene sakutsutsana nafe ali mbali yathu. Munthu sangati kuchita zabwino m'dzina langa nthawi yomweyo nkumandinyoza. Ayi, musawaletse, adakhomodwa, koma amawaletsa chifukwa kuti sayenda nawo. Inu ndine pakati pathu timafuna kantima monga tonena ka Yoshua kaja, ka ana a Zebedeyo, ka Yohane, konena kuti Mulungu amvere zimene ife tikufuna. Ndesimambira ife opemphera. Tikapemphera abale, ka ife adatidalitsa Ambuye kuti tizipempherera anthu ena, tikupempha chifuniro cha Mulungu, achite Mulungu monga afunira. Tikapempherera anthu siku lakwa kupanga express our will kuti achire, koma tisanene kuti ife timachiritsa, chifukwa chiritsa ndi Mulungu. Ndetitha kumapempherera koma tinene kuti Ambuye chitani monga mufunira, chifukwa tidzakhumudwa. Ife tikufuna achire, mwina Mulungu akuona kuti nthawi yabwino yoti abwerere kwa iye ndi imeneyo, nthawi yabwino yoti m'masautso ake m'matenda ake aphunzire china chake za Mulungu ndi imeneyo, nthawi yabwino yoti munthu amvetse the mystery of life, the mystery of suffering ndi imeneyo. Tikapempherera anthu odwala tingopempha chifundo cha Mulungu kuti Mulungu kufuna kwanu kuchitidwe, koma mapeto ake timakakamiza, timanamiza anthu kuti tioneke kuti timatha. Mapeto ake timayamba kuchita njira zina zimene zili zosagwirizana ndi Mulungu, timachita manyazi, kenaka timafuna timuletse Mulungu kuchita chifuniro chake, ngati ana a Zebedeyo aja, ngati Yoshua uja. Ndikangati kamene tafuna zinthu zichitike monga mmene ine ndifunira. Lero Ambuye akuti challenge, lero Ambuye akutitsutsa, lero Ambuye akutiphunzitsa tosefe kuti kuchita bwino mmoyo sikumabwera pamene tinenera ena ngati Yoshua uja. Meodadi ndi Eldadi sali nafe. Kuchita bwino mmoyo sikukhala ngati ana a Zebedeyo onenera ena. Tilipo ena mmoyo timaganiza kuti kuchita bwino ndi pamene tiwanenera ena zoyipa. Tanenera ena kwa mayi mkulu, tanenera ena kwa bishop, tanenera ena zoyipa kwa akulu achipani, tanenera ena zoyipa kwa Nkhoswe. Mwamuna uja amabwera mochedwa, amamwamowa, mwamuna uja apa mpomwera apa mposapa, mkazi uja samadzisamala, sasamba, saphika bwino, ndi wamwano. Kuchita bwino mmoyo ndi kulidziwa vuto, ndi kumpempha Ambuye kuti ndingachite chani, ndingakhale gawo lotani lothetsa vuto ili. Ena timaganiza kuti kuchita bwino ndi kumanenera ena. Ziliko nduna zina ndukamba pano zimakanenera zoyipa nduna zawo kwa president. Alipo anthu ena m'maofesimo amakanenera zawo kandi kwa nduna kandi kwa principal secretary. Alipo anthu ena m'maofesimo amene amalemba zikalata zoyipitsa mayina anzawo.
mtima wankhwidzi tikunena ucha. Ambuye lero akutiuza kuti kuchita bwino mmoyo sikunenerana, kuchita bwino mmoyo sikutsutsana, kuchita bwino mmoyo sikuganiza kuti Mulungu achite monga imene ine ndifunira. God defiles human logic. Tisiye mtima oweruza kuti angana ndi angana zakuti sizimayenerera. So greatness in life ambuye akunena kuti imaoneka pamene tiyamba kutumikirana wina ndi nzake monga alili mwana atero kumapeto kuja. Potsirizira tikumva mawu achiwiri aumba bwino mkota za mmene moyo wathu yenera kukhalira. The second reading can be summed as follows. Mawu athu achiwiri tingaumbe mkota muzigawo zitatu izi. Choyambirira kuti pamene tili ndi chuma tizidzifunsa kuti tidazipeza bwanji. Chifukwa kuti chuma chanu chaola, chuma chanu njenjete zidzachiwononga, chuma chanu sichiliso pamene mukuganiza kuti chili. Kodi ambuye afuna adane ndi chuma? Ayi. Mulungu ndiye mwini wa zinthu zonse ndi anthu onse. Amafuna tizikhala nyumba zabwino, amafuna tizidya bwino, amafuna chimene tili nazozo tizitamanda nazo iye mwini. So chilichonse chimene tili nacho tidzifunse mafunso atatu awa amene angationetse kuti mawu athu achiwiri akutiyankhula zotani. Choyamba, chuma chathu tidachipeza bwanji? How have we acquired our benefits or what we have? Chachiwiri, nanga zimene tili nazozo timazigwiritsa ntchito motani? Timazigwiritsa ntchito poti ena atamande dzina la Ambuye, ena athokoza Ambuye. Ngati sichoncho chuma chathu chaola. Ndipo potsirizira chuma chimene tili nacho timayikapo mtima motani? Nkutheka atu kuti tidachipeza bwinobwino, tikugwiritsa ntchito bwinobwino, koma tidayamba kuchipembedza. Tsiku lilonse sitiganiza za Ambuye, timaganiza za chuma chathu. Tapempha Ambuye tsiku la lero atithandize kukhala anthu osandulira Mulungu malire, chifukwa God defiles human logic. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.